guys, kita hari ini mau makan mie Samia. Tapi jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe. Nyalakan loncengnya. Jangan lupa follow and gak usah kebanyakan gini, kita langsung aja review. Itu ini Samia. Kita makan ya. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillah. Nih, kita nggak lupa pakai ini. Nggak boleh minum ya guys. Channel. Aku sudah sediain minum buat nanti. Oke. Kita makan. Susah kali. Makan. Takut guys. Nah, gak apa-apa demi kalian. Kencang ya. Mau makan? Boleh lah. Just guys. Maaf ya guys, rame. Isi. Bentar aku ambil tisu dulu. Udah guys. Kelihatannya aku nggak kuat ya. Nangis guys.
dikit lagi guys. Aku masih bisa. Ya guys, gak kuat. Di mulut itu panas. Lagi padahal guys. Udah guys, bentar. Udah ya guys, sampai sini dulu. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe. Bye bye guys.